Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, sur Piment TV, dans l'émission Brève Rencontre. Brève Rencontre, BR, non pas comme la Banque de la Réunion, mais en tout cas comme Brève Rencontre avec des artistes de l'île de la Réunion, de Mayotte, de Comores, de Seychelles, de Rodrigues, de Madagascar, un petit peu de toute la zone océan Indien. Aujourd'hui, on a la chance d'avoir une artiste qui nous vient de l'île de la Réunion avec son groupe, on l'a vu dernièrement sur nos chaînes, Kanal Austral et Piment TV, avec un titre, La Forêt. Aujourd'hui, c'est Lisette que l'on reçoit dans l'émission Brève Rencontre et elle est avec nous, on a le plaisir de la voir. Bonjour Lisette. Bonjour. Koman i lé ? Lé la. Mi koz kréol avèk ou ? Bin oui. A shak foi mi demann, in, koné, i paré ke sé in sign de respé de demandé. Ah oui, mé lé pa évidan, défoi. Ah non, moin, mi lé kréol, mi koz kréol, mi rès kréol. Bon, alors, en tout cas, bienvenue dans l'émission Brève Rencontre sur nos chaînes de télé. Merci d'avoir convié amoin. É zot i fé de la mizik. Oui. Nou la vu dans un clip ke ma di tout à l'heure en préambule, qui s'appelait La Forêt, oui, hein, ke nou la vu dernièrement. Là, c'est le seul clip ke na ki pass à la télé. Oui. Oui. C'est le premier clip ke nou la fé. C'est le premier aussi. Donc, voilà. Hein. Donc, mi oz kroir ke sak zot i fé, c'est toujours ce genre de séga, là. Oui. Hein, généralement. Toujours, oui. Ouais, ouais. Tipik rényoné. Voilà. É kan nou di Lisette, mé ma la oublié, excuse amoin, c'est le groupe Espérance. Voilà, c'est Lisette et le groupe Espérance. Voilà. Alors, c'est quoi le groupe Espérance, là ? C'est quoi et c'est qui ? Ben, le groupe Espérance, c'est des dalons avec qui nou la fé la mizik. É ben, nou la donn le nom Espérance parske sé le kartié ousa moin mi vi. Sainte-Marie, sa ? Sainte-Marie, dans les Hauts. Ah bon, dans les Hauts, mi koné Espérance. Sé moin ki koné lékol Espérance, la-o. Voilà. Mé i fo monté la-o. Oui. Na viraj. Énormément. Ouais, ouais, ouais. É i inspir osi laba parske le morso k'ou la fé, La Forêt, ke nou voi aktièlman sur la télé, sur Kanal Austral, la, sé in morso de La Forêt inspiré de la-o, parske zot lé in ti pé a, je sais pas moi, 700 ou 800 mètres d'altitude, la. À peu près, à peu près. Ouais, ouais. Ouais, ben, i inspir parske, ben, dopi tan pti, nou lé abitié mont rod goyavié la foré, moin, mi èm bokou lé randoné, la rivièr, nou na la rivièr zis a koté, basin a gogo. Ouais, ouais, ouais. Nou na le shoi. Nou na le shoi. Ah oui. É pi kan ou lé la-o, é ben, lé gayar, parske na lèr fré, i respir bon lèr é tousa. Eh oui. La, an parlan de lèr fré, pans amoin in trik la. Ou di amoin, in shantèz k'ou èm bien. Oui, sé Nel. Mi èm bien sa shanson Lèr fré, justement, i parl de la forêt, tousa, de la nature. Ah bon ? Eh ouais. D'accord, alors. Mi èm bien sèt shanson-la. Ékout, nou rovien tout de suite apré, nou sa koz ankor in ti pé. Nou ékout tout de suite Nel shant le morso pou nou, alor. Ah oui, avec plaisir, bien sûr. Ah, ok, alors, allez, lé parti, Nel avèk Lèr fré. Week-end la fine arivé, semèn la té bien difisil, fatigé, tou lé zour lanboutèyaz, na tro dézord dan la vil. di, on baré, lé dé kolé la. Bouzé. Shanzé, sé bon. Lo tan la pas tro vit, week-end té paré tro kour. Mèm si lo sizé nou évit, i fo déza nou pans lo retour. Non, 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 mi vé pa désann dan lé ba, mé la mèr, nora bonpé souvenir. Bon moman nou la pasé, in afèr lé sir, oblizé nou va retourné. Oblizé nou va retourné. Alon respir lèr fré se week-end. Alon dan lé o, alon mont la plèn. I fo ke nou sava aprésié dan la foré, dan la natir. Alon respir lèr fré se week-end. Alon dan lé o, alon mont la plèn. I fo ke nou sava aprésié dan la natir. Alon respir lèr fré se week-end. Alon dan lé o, alon mont la plèn. Alon dan lé o, alon dan lé o. Alon respir lèr fré se week-end. Alon dan lé o, alon mont la plèn. Alon respir lèr fré dan la natir. Eh ben, nous revoilà après ce clip de Nel, Lèr fré. Et Nel, c'est vraiment une chanteuse qui inspire aou un petit peu, que c'est quoi ? C'est à peu près le type de chanson que toi tu fais ? Pa vréman, mé mi di, ben, Nel, an fin de kont, sé in shanson ke mi èm bien, se morso-la. Apré, mi vé dir, mi lé pa forséman toultan antrin ékout Nel. Mé sèt shanson-la, mi èm bien. Ce qui veut dire, mi èm le tèm de la shanson. Ce qui veut dire que dans les artistes, dans les chanteurs ou les chanteuses ke ou ékout, défoi, na in morso ki plé aou bien. Ben voilà. Après, le reste, il peut être un peu plus commun, c'est-à-dire que i atir pa aou plus que ça. Voilà, mi ékout in ti pé de tout. Mi ékout in ti pé tout mizik, mé apré, mon inspirasion, i vien de moin, donk mi sa pa inspir amoin sur lézot ou fé du copier-coller, non. Ouais, ouais. Mi vé fé du Lisette. Voilà, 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 voilà. É zot mizik, é le groupe Espérance. É oui, é zot mizik avèk le groupe Espérance, sé vréman in séga, koman, plito piké ou plito love, hein ? Oui, na de tout. Plito, pou moin, li fé in pé lé balad in pé d'avan osi. Mé piké, non, pa vréman. É ouais, hein. Nou, sé vréman éséy de fé in ti pé la mizik in ti pé kom avan. Rakont in istoir é mèt in sans ladan. D'accord, alors. Voilà. De toute façon, on aura l'occasion tout à l'heure d'en reparler bien, bien, bien. Et puis après, tout à l'heure, kan nou té ékout Nel, sé moin konmsa ke na shanté osi, koi, aprési bien, hein. Oui. Lili la fé in morso parèy ki la bien marshé. Oui. Après, le reste, c'est des bons morceaux, mais il a pas eu vraiment cet impact que l'a eu ce morceau. Voilà, son premier morceau ke lé resté dan le bout de la lèvre de tout lé Rényoné. Mé sé pa se morso-la k'ou vé fé ékout anou de Jérôme Payet, hein. Son morso Mi èm aou ki la bien marshé. Sé pa sa vréman le... Non. Moin, sé in ot morso, Sé ou ? Sé ou. Sé ou. Ouais. Poukoi ? Ben, mi sé pa, mi èm bien le morso, mi trouv lé zoli. Épi, Jérôme Payet, sé osi par rapor ke mi trouv ke sa voi i raprosh bokou de sa de son papa, Harry Payet. Ah, sé in copier-coller, hein. É moin, kan mi lété pti, mi ékouté toultan Harry Payet. Ouais, ouais. Donk voilà, sé pou sa. Hein, hein. É i paré ke Jérôme Payet, li imit pa la voi de son papa, li, hein. Non. Li na vréman la voi de son papa. Li na la voi de son papa. Ouais, ouais. Comme quoi, les chiens font pas les chats. Exactement. É nou ékout tout de suite Jérôme Payet. Lé bon, Sé ou ? Lé bon, anvoyé. Sé bon ? Ok, alor, sé bon. Sé ou, sé moin, sé li. Sé nou tout. Dan sèt périod-la, néna bonpé d'moun la shant in morso, sé èl, sé ou, sé li, sé moin. Tout i komans par sé, hein. Mé domin sra sé nou. Voilà, alé, ben, Jérôme Payet, Sé ou, alor. Sé ou, mon amour, sé ou mi vé pou touzour. Sé ou, mon solèy, sé ou ke mi èm. Oh ma chérie, vien a koté de moin. Sou le solèy koushan, donn amoin out min. Kosté, kosté, na anlasé. Tandreman, na anbrasé. Jérôme Payet, Sé ou. Sé ou, sa, in morso la bien marshé osi, sa, in. Sa fé, mi pans sé son dezièm morso ki la bien marshé osi, sa, in. Oui. Apré, Mi yèm aou, Sé ou. Mi yèm, voilà. Voilà. Non, mé mi sé pa, mé moin, mé pa forséman ke le morso i kartone, sé sa mi sa èmé, in. Défoi, néna morso i kartone pa ditou, é moin mi yèm. Donk, ah bon ? Shakinn néna son gou, koi. Ouais, ouais. Donk, voilà. É le group, group Espérance, in, donk in group de Sainte-Marie, bien antandi, ou la di anou, avèk kèlk pèrsone ki lé dedan. Alor, kisa néna konmsa dedan ? Alor, mi komans par le batèr. Oui. Johnny Souffleur. Oui. Ansuit, néna le basis, Michael Maillot. Gitaris ritmik solo, Eddy Maillot, aranzèr osi. Sé li ki aranz tout la mizik dési. Dakor. Sé in bon morso. É ma charmante korist, ke lé shantèz osi, Florence. Dakor, alor. É bin, tout sa i fé le group, avèk lé zèd, bien antandi, i fé le group Espérance, in. É alor, se group-la i égzis dopi konbien de tan ? Dopi 2010, nou la reform le group. Voilà. Poukoi ? I égzisté in group Espérance avan, non, oui, nou égzisté in ti pé dopi lontan, mé apré, nou la arété. Moin, moin lavé arèt la mizik karéman. É apré, in zour, bin, lé dé jumo lé vni, mé dé gitaris, lé vni voir moin, i di, alon rokomansé é tou. Ma di, OK, ma pa ézité. É dopi 2010, nou la rokomansé, nou la travay su sèt album-la. Dakor. É donk, mé avan, ou lavé dé shan ke ou shanté avan é ke ou la repri osi tout de suit apré avèk le group, le nouvo group Espérance, oubien sinon sé vréman in ot répèrtoir ke ou la repri apré ? Sété du stil séga mèm. Mé sèlman, nou té pa la sèl shantèz, navé dot shantèr dedan. É voilà, zordi, sé moin la leader dan le group. Dakor. É donk, di amoin, in album, donk lalbum lé sorti déza ? Nou la fé in maxi CD plus de sis tit sorti. D'ayèr, ma amené. La pa amené, ouais, mé pa grav. Si, ma amené. La amené, bin, in instan, nou va trap ali in instan, in. In instan, nou va trap, in. In sis tit, alor, in. É sa lé sorti kan, sa ? En juin. En juin, cette année, hein ? A été enregistré, oui, a été enregistré au studio Sonji. Oui. A Saint-Joseph, laba, zot la parti. Ouais. Ouais, zot la fé la rout dopi Sainte-Marie pou alé anrozistré laba. Sa, sé ke du bonheur, de toute façon. Ah ouais, mé de tout fason, avèk Sonji, le son lé bon, an tou ka, in. Non, lété super. Sa, oui, in. In ti koukou a Karen osi, ouais, parske lé dé, i fé pa in pa san batay, i di, in, bin, osi toultan avèk zot. An tou ka, sé in bo koup, i shant bien é tousa. É pi apré, la mizik, la mizik dot i koné, in. Ah, voilà, dakor. É pi donk, bin, dan se group-la, in, ki ékri lé morso ? Ah. Ouais. Sé moin. Sé ou ki ékri tout, in ? Voilà. In, dakor. É donk, tout sé morso k'ou ékri la, lé isi koi, de la vi de tou lé zour, oubien sinon sé linspirasion dé zot ki fé, ki di konmsa, ah, mi néna in ti zistoir, fé in morso dési pou moin, in, konmsa. Koman sa i pas konkrètman ? Le morso Julie, sé, an fin de kont, mi vien sur Julie parske zistoman, sé in morso nou va alé fé talèr, in, kan bann mizisien va vni avèk nou. Exactement. Oui. Se morso-la, sé la shanson de, sé listoir de la petite fille de mon bassiste Michael. É sé li la di amoin, Lisette, ékri in shanson sur mon histoire. Dakor. Apré, lé zot morso, bin, mi inspir amoin, linspirasion i vien konmsa. Konm La Forêt, par égzanp. La Forêt, parske mi yèm La Rényon, mi yèm mon péi, mi lavé anvi de dir sa. Mi yèm lé rivièr, mi yèm la natir. Donk, é lé zot morso osi, bin, i inspir amoin in ti pé de la vi de tou lé zour. Dakor. É talèr, nou la di ke zot i fé du séga, in ? Oui. In, mé èske de tanzantan, zot i élarzi in ti pé zot shan d'aktivité pou alé fé in ot tip de morso ke du séga, par égzanp ? Parske zot i fé in pé de reggae, in pé de séga, ou dé slow. É i di ankor slow konm la. I di ankor sa. Slow, nou la fé inn, mé nou la pa ankor mèt ali an rout. Ouais, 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 in. Donk, lé a voir. Lé a voir. Pou linstan, sé ke du séga. Pou linstan, nou rès la-dsi. Ah, donk, nou swa nou bien ladan. In, zot néna in maxi CD de sis tit, oui, ki lé in CD, parske o-dela de sink, sé in CD, sé pi in maxi. In, é apré, zot néna ankor dot morso konmsa ke zot lé antrin travay ? Bin, néna dé morso ki atann. Ah, dé morso, ouais. La, an se moman, bon, bin, nou na pa vréman le tan de travay dési lé nouvo, mé lé prévu. Nou an parl. Ah ouais. Dakor. Lé la, i atann. É kan zot néna in group konmsa, in, la, i répèt souvan, sé koi ? Sé in foi par semèn ? Nou, in foi par semèn, tou lé jédi. Tou lé jédi ? Ouais. Ah ouais, anou fé la kuizine tou lé jédi. Zot i répèt tou lé jédi. É voilà. In, dakor. Fodra zot i kuizine pou nou, konmsa, voilà, omoin konmsa, zot i gingn le tan de répété, in. É kan zot i fé dé répétision konmsa, la, in, sé koi ? Sé, mi rant in ti pé dan zot koméraz, eskiz amoin, in, mé an fèt, moin, mi anvi konèt pou ke lé jan i koné osi, in. Sé koi ? Zot i antrèn lé morso dopi avan, touzour in ti pé pou pa pèrd la min, oubien i di ke kan in morso la fine aprann, sé konm monté la bisiklèt, la pi bezoin raprann, lé bon, li lé la konmsa, i antrèn dot morso. Non, non. Koman sa i pas konkrètman kan zot i fé dé répétision konmsa ? Kan nou répèt, bin, nou répèt lé morso ke, o ka ka ousa nou néna in live, si nou néna toujour in prestasion a fèr, é bin, nou lé toujour o také. I fo toultan répété, la mizik sé in travay, sé toultan, toultan, toultan. Dakor. La mizik, si domoun i ékout anou, sé pa konm monté a bisiklèt. Non. I pèrd in ti pé si ou répèt pa. Non, i fo invèstir aou, i fo ke, voilà, ou mèt tout lam, ou mèt tout lamour, ou mèt tout ladan. Mé i fo travay osi. Si ou travay pa, otomatikman. Bien sir. Si par égzanp ou zoué in morso, mé ou répèt pa ditou, ou va konèt in foi, mé apré, ou risk d'oublié. Dakor, dakor. É Lisette, ou lé pa mizisièn, ou zoué dan okin instriman. Non, okin. Mé koman sa se fé ke kan ou ékri dé morso konmsa, koman ou fé pou shèrsh la mélodi konmsa ? Ou néna in métod pétèt, non ? Mé défoi, i ariv ke in ti mélodi i vien konmsa, in ti èr brut. Konm mi di, sé Eddy, apré li, le gitaris. Apré, atann le jeudi. Non, non, pa, non, non, non. Eddy, li vien shé moin, nou travay dabor ansanm, ali avèk sa gitar. Dakor. É la, nou modil le morso. É apré, nou amenn, nou répèt é konmsa, i fé pa pèrd tan pèrsone é voilà. Voilà, voilà. É apré, shakinn i donn in ti pé son ti grin d'sèl. Voilà, shakinn i mèt son feeling, i mèt zot santiman dedan. Ouais, ouais. Hein, ok, alor, bin, super, alor. Alor, dan lé mizisien k'ou néna avèk nou la, hein, nou la pa tout zordi, non ? Alor, zordi, nou néna le basis ki lé la, oui, nou néna le gitaris ki lé la, oui, nou néna le batèr ki lé la, nou néna le koris ki lé la, oui, é nou néna ou ki lé la. É sé sink. Oui. I mank ki ? Normalman, nou néna in ot gitaris osi. Dakor, alor. Mé pou le, koman i apèl ? Patrick. Patrick. Mé Patrick, ma di aou in afèr. Konm ou la pa ni zordi la, hein, la proshèn foi, nou nora lokazion de vnir. Zordi, ma pran in gitar é ma ranplas aou. Voilà. Sé bon ? Exactement. Ok, alor, ékout, nou apèl banna épi apré nou fé se morso ki apèl Julie. Julie. Dakor ? Oui. Ok, zis le tan ke banna i instal anou, nou artrouv anou tout de suit la, en moins d'une fraction de seconde. Ah, avèk plézir. Mé bon, sé sa la maji de la télé. Alé, nou artrouv tout de suit. In koup la séparé, in ti vi lé partazé, li lé dispèrsé dé dé koté. Inn i abit La Rényon, lot la parti pran lavion. Mé pou ti fi la, zot la trouv in solision. Pou lé gran vakans, li vien voir son papa. La fami lé kontan, tout le moun lé an joi. Li rogard son ti fi, li sèr dan son bra. Son kèr lé soulazé. Son zanfan lé la. Zamé li va oublié out promié ti sourir. Shak instan avèk ou, sa in vré plézir. Son kèr na regré, lès aou partir. Rotrouv aou, sa mèm son sèl dézir. In koup la séparé, in ti vi lé partazé, li lé dispèrsé dé dé koté. Inn i abit La Rényon, lot la parti pran lavion. Mé pou ti fi la, zot la trouv in solision. Pou lé gran vakans, li vien voir son papa. La fami lé kontan, tout le moun lé an joi. Li rogard son ti fi, li sèr dan son bra. Son kèr lé soulazé. Son zanfan lé la. Zamé li va oublié out promié ti sourir. Shak instan avèk ou, sa in vré plézir. Son kèr na regré, lès aou partir. Rotrouv aou, sa mèm son sèl dézir. shagrin. Shakinn viv zot koté, san zamé oublié ke zot lamour a tou zamé sa lé sakré. Le jour de out dépar, dan son kèr konm in poignard, li lé maléré, mé li gard éspoir. Kan ou va retourné, mèm si provizoir, li sra éré é li poura rann son mouchoir. Pou tout la fami, lé dir kit aou san blésir. Zot i èm aou vréman, vréman san mezir. Tout zot souvenir vien d'in amour pir. Ou mank azot toultan, shak instan, bien sir. Pou lé gran vakans, li vien voir son papa. La fami lé kontan, tout le moun lé an joi. Li rogard son ti fi, li sèr dan son bra. Son kèr lé soulazé. Son zanfan lé la. Zamé li va oublié out promié ti sourir. Shak instan avèk ou, sa in vré plézir. Son kèr na rogré, lès aou parti. Retrouv aou sa mèm son sèl dézir, son sèl dézir, son sèl dézir. Ében, nou rovoila apré se morso, Julie, hein. Julie. Tout banna pran zot matérièl la, reparti tout de suite de lot koté laba, zot la, hein. Ah oui, non. Inkièt pa pou zot. An tou ka, sé dé bon mizisien, sa, hein. Banna na lontan i zoué konmsa. Ben oui, zot na zot lèkspérians, apré, i fo dir ke zot lé trè, zot na in bon feeling. Zot i zoué avèk le kèr, avèk zot lam. Ah ouais. É sé sa ki fé la diférans. Ouais. Vé dir ke zot la pa atann le group Espérance, zot té mizisien bien avan, hein. Zot té zoué, ouais, zot té zoué dan dé ti group, voilà. Dakor, alor, ben, super, alor. Mé vréman fé konèt azot, mintnan, sé avèk le group Espérance. Voilà, voilà. Avèk zot promié album du group Espérance, ke lé sorti an juin de sèt ané, hein, Lisette, le group Espérance, hein. Sa, donk, sé le six titres, hein. Oui. É donk, avèk tout le moun, nou retrouv tout le moun ladan, sétadir parske a larièr, nou na in imaz an noir é blan dan lekèl nou retrouv tout lé zartis ke lé dedan, hein, lé mizisien é tout sa. É aktièlman, sé dan tout lé bak ? Dan tout lé bak, é tout lé diskèr de lil. Dakor, alor. Lé gran sirfas. Mé de tout fason, i vien de sortir an débi de lané, milié de sèt ané, hein. Oui. Milié 2015, hein. Donk, ou pé retrouv talèr. Épi, bien antandi, ke le logo de Sonji a larièr, parske té tourné, anrozistré. Anrozistré. Pardon. Shé Sonji. Shé Sonji, laba, a Saint-Joseph. An tou ka, sa, konm i di dan nout jargon, in CD, i shas in ot oubien shé zot, i marsh pa konmsa, in CD, i fé viv in ti pé, apré fé in ot apré. Hein ? I vé fé viv ali dabor. Ouais. Sa, sé le promié, sé le bébé, donk otomatikman, i fo pran soin. Pi li lé ankor jenn, li vien né, hein. Li vien né, li vien né, zis 3 moi, non, fé viv ali in pé é apré, anshèné par la suit. É konbien de tan sa la pri a pé pré pou mont le CD, pou finaliz tout lé morso ? Ou parl pa moin dopi le débi, la. Non, lé six titres, lé six titres, oui. Lanrozistreman. Ouais. Nou la komansé, sété an novanm 2014. Dakor. É zis pou machin, lé zartis ki zoué, lé mizisien ki zoué, sé vréman lé mizisien de shé ou ki zoué dedan ? Oui. Hein ? Non, parske avèk Sanji, défoi, ali, li fé tout li, hein. Solman, la, solman le klavié, sé Sanji ki fé dedan. Dakor, ok. Mé apré, le rès, sé nou. Dakor, alor. Sé lé mizisien. Ok. Ah, ben, super, alor. Voilà. Très bien, très bien. É koman sa se fé ke, zénéralman, avèk zot group, zot i sort in ti pé, zot sa fé in ti pé dé sèn ou dé zintèrvansion privé, mi vé dir, shé dé jan é tout sa osi ? Nou la fé in playback an privé dan in kominion. Oui. É, ben, lé sèn, pa vréman pou linstan. Donk, nou la fine fé dé interview radio, a Contact, a zot radio. Donk, mé nou atann, parske la, nou lé an plin dedan, zistoman, é nou lé antrin éséy lans anou, konm nou pé. Le klip, nou la fé shé zot. É voilà. Dakor. Ben, nou nora lokazion de revoir, de vous revoir, parske nou voi se klip-la souvan a la télé shé nou, hein. La poin in zour ki pas, si se klip-la i pas pa. Mé i fo dir ke le morso lé trè bien, antrénan, hein. Le morso lé trè bon. Mèrsi. É koman sa i fé ke si na kèlkin la bezoin, koman i fé ? I apèl azot, na in Facebook, na in niméro de téléfone, na in mail, na koman i fé pou... Ah, mé na tout sa. Na tout sa. Ah oui, é na Facebook. Ékout, na in kaméra la, ou pé dir ali tout la. É na la paz Facebook, Lisette Espérance. Ouais. É na le mail, sautronlisette@yahoo.fr. Oui. É osi le téléfone, 06 92 15 42 64. Voilà, OK. De tout fason, le niméro de téléfone afish desou. Richard la mèt ali desou, atèr la, konmsa la. Bon, li va rès la, Richard. Bouz pa rien, lès la, rès la, hein, konmsa. OK, alor, mèrsi bokou. In ti remèrsiman o ka ou na in moun i rann azot sèrvis, ou in remèrsiman pou lé mizisien, remèrsiman pou lé... Ben, mèrsi lé mizisien d'èt venu déza zordi, lété déza bien, é pou tout le travay ke zot i fé, de soutenir amoin. Mèrsi osi, ben, lé prézidan d'asosiasion ke la donn anou in ti kou d'min, konm mésyé Bénard, de l'asosiasion Adésir, mésyé, in ti klin d'èy osi pou mésyé Christian Grondin, ke, voilà, i donn anou kan mèm in ti kou d'min, défoi i donn anou dé sèn a fèr. Analiz, hein. Mésyé Posé de la... Christian Grondin, Analiz. Oui. Ouais, dakor. Oui, mésyé Posé, Patrick de l'ADE é mésyé Patrick Sillon du Case de l'Espérance. Dakor, alor, OK. Voilà. Ben, mèrsi bokou, alor. É in bizou, in koukou a Sanji. Dakor, alor, OK. Ben, trè bien. An tou ka, mèrsi bokou. La fé anou plézir de resevoir azot, Lisette é son group, le group Espérance, isi mèm. Lété in plézir pou nou d'èt la zordi. Dakor, alor, nou regard tout de suit out klip La Forêt. La Forêt. Lé bon. É nou di anou a la proshèn. À très vite. Dakor, sur Kanal Austral é sur Piment TV, bien entendu. L'émission est à voir ou à revoir sur www.canalaustral.tv ou sur piment.tv, konm zot i vé. De tout fason, lé bann anons lé tout lé semèn sur le Facebook Kanal Austral Télévision, ou fo alé desi, fo fé in ti j'aime osi de tanzantan. Omoin, konmsa, zot lé o kouran de tout l'aktualité de nos chaînes de télé, Kanal Austral é Piment TV. An tou ka, mèrsi Lisette. Mèrsi azot. Nou lété trè, trè kontan zordi. Nou fini tout de suit sur ton klip. OK. Mé bon, zot klip, le group Espérance, La Forêt. OK, anvoyé. Alé, à bientôt. Alon la-o, la-o la foré, pou aprésié travay Bondié la fé. Dan santié, nou va rod kouyavié. Dan pié d'boi, ékout le van siflé. Alon la-o, la-o la foré, pou aprésié travay Bondié la fé. Dan santié, nou va rod kouyavié. Dan pié d'boi, ékout le van siflé. Alon la-o, la-o la foré, pou aprésié travay Bondié la fé. Dan santié, nou va rod kouyavié. Dan pié d'boi, ékout le van siflé. Alon, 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 alon pou la rivièr, pou aprésié, pou pran in pé lèr. Ékout dolo shanté, ti zoizo gazouyé. Na poin mié ke sa oté, la mèm lé bon gaté. Sa mèm mon ti péi, vi, lé mèm dan tout paradi.